flight deck, captain speaking. Like going to everyone on board our flight bound for Toronto. And they called me for a trip. All the cargo doors are closed. Once main cabin door closed, we'll be pushing back and taxiing for departure. We have a departure time off the runway in 20 minutes from now at 40. Je m'appelle Mathieu, je suis votre directeur de bord. Tout l'équipage est heureux de vous accueillir à bord du vol aujourd'hui à destination de Toronto. Nous avons le plaisir de vous servir en français ainsi qu'en anglais. Veuillez redresser le dossier de votre siège, ranger votre tablette et attacher votre ceinture. Les couloirs et les sorties de secours doivent être dégagés de tout bagage. Les appareils électroniques de grand format comme les ordinateurs portatifs doivent être rangés de façon sécuritaire. Les appareils électroniques portatifs devraient être réglés en mode avion. Welcome aboard Air Canada, and a special thank you to our airplane members for your loyalty. My name is Matthew, and I'm your service director today. On behalf of the entire crew, we're happy to have you on board with us going to Toronto. Welcome aboard Air Canada. Bienvenue à bord d'Air Canada. For your safety and comfort, we ask that you pay attention to this short video. So join us as we explore all that Canada has to offer. Pour votre sécurité et votre confort, soyez attentifs à cette courte vidéo. Joignez-vous à nous ou de consommer son propre alcool à bord. Portable electronic devices must be set to airplane mode until an announcement is made upon arrival. Les appareils électroniques portatifs doivent être réglés en mode avion jusqu'à l'annonce à ce sujet à l'arrivée. If your electronic device falls in your seat, do not move your seat or try to retrieve it yourself, as it poses a fire hazard. Notify your cabin crew immediately to ensure the safe retrieval of the device. Si votre appareil électronique glisse dans votre siège, ne bougez pas votre siège et n'essayez pas de le récupérer au risque d'un incendie. Avertissez immédiatement le personnel de cabine afin qu'il le récupère en toute sécurité.
de fumer et de consommer votre propre alcool ou du produit de cannabis. À bord du vol d'aujourd'hui, nous proposons un service de rafraîchissement. Vous pouvez acheter de la bière, du vin et des spiritueux, ainsi que des écouteurs au moyen de votre carte de crédit. Un service Internet sans prix est offert à bord de cet appareil. Vous pouvez vous connecter en payant avec votre carte de crédit au point aéroport. Sélectionnez le réseau massif Wi-Fi, lancez votre navigateur et tapez Air Canada Wi-Fi dans la barre d'adresse. Pour accéder à l'application mobile d'Air Canada ou aircanada.com à bord, une connexion Wi-Fi gratuite est disponible pour trouver des informations sur votre voyage et suivre le statut de votre vol. Les instructions sont disponibles sur l'écran d'accueil du système de divertissement en vol. Veuillez noter que les applications vocales sont parfois mises à bord. Merci d'avoir choisi Air Canada et bon vol. You're encouraged to wear your seatbelt at all times during today's flight. Using e-cigarettes, smoking, and consuming your own alcoholic cannabis products is prohibited. On today's flight, we'll be offering a beverage service. Beer, wine, and spirits can be purchased using your credit card.